Ҳара ҳашәаҳәаԥшь ҳаԥсадгьыл иқәыҩлааит, шәашҭеи шәгәараҭеи еҵәала илашалааит. Аныҳәа шәҩызцәа шәрыцаԥыла, ҭаацәаныла, гәаартыла, нас аныҳәа ҭасысра шәаҳзааит. Абар хә-минуҭк, абар хә-минуҭк, асааҭ ахыцқәа цоит еишьҭала. Абар хә-минуҭк, абар хә-минуҭк, кыр имаҷхазар шәеинала. Абар хә-минуҭк роуп инхаз еиларцыруа, амҩа иқәуп ҳаԥсынтә бзиахә зыхьҳазҵаз, лашарбагала ирыԥхуп. Абар хә-минуҭк роуп инхаз, наҟ иниасыр уи аамҭа ҳаԥсаӡ иаарлашоит ҳашҭа. Ашықәс ҿыц аԥылараз ҳа ҳҩыҭаҭәоуп, ҽаанбзиала аибыҳәара ҳахиоуп. Аха иарбан ҳара иҳагу, ҳақалақь лашара анакәу, иҳагу аԥсаҵла алашароуп. Абар хә-минуҭк, абар хә-минуҭк, асааҭ ахыцқәа цоит еишьҭала. Абар хә-минуҭк, абар хә-минуҭк, кыр имаҷхазар шәеинала. Абар хә-минуҭк роуп инхаз еиларцыруа, амҩа иқәуп ҳаԥсаӡ бзиахә зегь ҳазҵаз, лашарбагала ирыԥхуп. Абар хә-минуҭк роуп инхаз, наҟ иниасыр уи аамҭа ҳаԥсаӡ иаарлашоит ҳашҭа. Ашәеицаҳәап, идҳарбап зегьы ҳалшап, шәнапқәа инышәҟьала ишәфа, ишәҩы, шәкәаша. Ашәа шаҳҳәо аамҭа цеит, ахә-минуҭк абас инҵәеит, ус анакәха, аԥсаҵла улаша. 10! 9! 8! 8! 7! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Аԥсаӡ! Улаша! Улаша, улаша, асааҭ ахыцқәа цеит еишьҭала. Улаша, ҳаԥсаҵла, аимак змоу зегьы реинрала. Ахә-минуҭгьы абар ицеит, еиларцыруеит ҳара ҳаԥсуа сынтәа аурагьы ҳахьеит, ҳанапеинҟьара еилаҳәса. Ахә-минуҭгьы абар ицеит, наҟ иниасит уи аамҭа, ҳаԥсаӡ иаарлашоит ҳашҭа. Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала Аҟәа, ҽаанбзиала Аԥсны, ҽаанбзиала адунеи! Ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц! Ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит, шәаццахә гәырӷьахәны иԥхеиԥхеиааит! Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, уажәы дышәҳардыруеит Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсаӡ хаҵа ззырлашаз арԥыс, Аҟәатәи аԥшьбатәи абжеаратә школ аҵаҩы Арноу Аргәын иоуп. Арноу, аҭоурых аҿы уанылоит, иудаҳныҳәалоит лымкаала ҳазҭало ашықәс ҿыц. Шәнапқәа изеинышәҟьароуп. Ҳаԥсаӡ ԥшӡоуп, зегьы ԥшӡоуп, шәааи, еицаҳҳәап ҽаанбзиала! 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 Шәыҽшьыгаӡом, ус иҟалаӡом. Даҽазныкгьы еицаҳҳәароуп. Ҽаанбзиала! Аферымқәа, аферымқәа! Ашықәс ҿыц еснагь агәыӷра ҿыцқәа адаҳҳәалоит. Шәгәахәтәы шәахьӡалааит. Ҵыхәаԥҵәара змам гәырӷьарала иҭәызааит еснагь шәыгәқәа. Иҟалааит адунеи аҿы аҭынчра, ҳаԥсадгьыл Аԥсны иагымзааит аԥсуара. Адныҳәаларазы асценахь дааҳаԥхьоит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Добрый вечер, уважаемые жители и гости нашего города. Сегодня мы открываем нашу главную новогоднюю ёлку. И с этого момента в нашем городе официально начинается время чудес, добра и праздничного настроения. Уходящий год был сопряжён с множеством событий, с множеством вызовов и важными решениями. И, объединившись, мы смогли с вами сохранить одно: уверенность в том, что наш город будет развиваться, поддерживать друг друга и двигаться вперёд. В этот праздничный день хочу пожелать каждому из вас крепкого здоровья, счастья, семейного благополучия и исполнения всех заветных желаний. Ещё раз с открытием ёлки и с наступающим Новым годом! Спасибо. Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, Аҟәа ақалақь Ахадара есышықәса ашықәс ҿыц азтәи атрадициа сынтәа иацҵоуп. Ҿыцрас иҟоу убри ауп, уажәы ишыжәбо еиԥш, есышықәса асертификат 100 000 мааҭ арҭозҭгьы, Аҟәа ақалақь аҿы раԥхьатәи ашықәс ҿыц азы раԥхьа ииз ахәыҷы изы сынтәа 200 000 мааҭ ҳәа ишьақәыргылоуп. Дорогие друзья, ежегодная традиция, в соответствии с которой первому ребёнку, родившемуся в новом году, эта традиция не просто будет продолжена, когда ему выдаётся сертификат, но эта традиция в этом году получила развитие. В этом году глава города решил, что 100 000 — это мало, 200 000 получит ребёнок, который родится первым в следующем новом году. Единственное условие: оба родителя должны быть обязательно прописаны в Сухуми. Спасибо, спасибо большое. Иҭабуп, иҭабуп, Ҭемур Михаил-иԥа. Уажәшьҭа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ари аҩыза алагалазы, уажәы адныҳәаларақәа ирыцу, ҽаанбзиала ҳәа шәаҳәо асценахь иааиуеит агәыԥ Капелла Лайт. Ҽаанбзиала, Аԥсынра, ҽаныԥшӡала иузҳауа, ашықәс ҿыц уаԥыла. Ҽаныцәгьара ҳамбо, ҽаныгәқьиара уӡо, аизҳара уман, умра лашо, гәыӷрас иумоу лабҿабахо, аԥсуа имҵамыцәо. Умшқәа зҩыда, уҵхқәа зҩыда, уиаҵәа лашо, ужәлар рҿаԥхьа ацәгьа мчыдахо. Ашықәс ҿыц ҳаԥыларами, ҳгәырӷьаҵәа ҳшәаҳәо. Ҽаанбзиала зегь хаҭала, ҽаанбзиала зегь хаҭала, гәырӷьаҿҳәашас ашәа сҳәоит. Ҽаанбзиала, са сдунеи, ҽааныԥшӡала, Аԥсны аҵеи, иааиуа ашықәс уазнеи. Аҩны абзиара або, адәны абзиара або, аизҳара уман, умра лашо, гәыӷрас иумоу лабҿабахо, аԥсуа имҵамыцәо. Умшқәа зҩыда, уҵхқәа зҩыда, уиаҵәа лашо. наҭала, ҽаанбзиала зегь наҭала, гәырӷьаҿҳәашаз ашәа сҳәоит. Усқәа зҩыда, усқәа зҩыда, уи аҵәа лашо, ужәлар рҿаԥхьа ацәгьа мчыдахо. Ашықәс ҿыц аԥыларами, гәырӷьаҵәа ҳшәаҳәо, ҽаанбзиала зегь хаҭала, ҽаанбзиала зегь наҭала, гәырӷьаҿҳәашаз ашәа сҳәоит. Капелла Лайт, иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит, аҭыԥҳацәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ҩнаҭацыԥхьаӡа еиуеиԥшым арҽеирақәа мҩаԥаҳгоит, аԥсыӡқәа хәмаргала иаҳҩычоит, аҩны агәара арԥшӡагақәа хаҳшьуеит, алашарақәа ҳаркуеит зехьынџьара. Рҽеиҭаркуеит амҩадуқәа, ашҭақәа, уахьынаԥшлакгьы еилаарцыруеит. Иҩычоуп, иԥшӡоуп агәарақәа, ашҭақәа, аҩнқәа, аҭыӡқәа, зегьы-зегьы. Ҳақалақьқәа рҽырыԥсахуеит, иаҳагьы иԥшӡахоит, аиашазы уи ҳҳәеит ҳәа аԥшӡара атәы анаҳҳәо, абри аҭыԥҳа ԥшӡа иеиуеиԥшым акосметикатә хархәагақәа абри лара лыԥшӡара иаҵыршьуеит аҟароуп акәымзар, убас иԥшшоуп ҳара зыӡбахә ҳамоу арҽеирақәа ҳаԥсадгьыл аԥшӡара шхадырҭәаауа. Ҳаԥсадгьыл ԥшӡоуп, жәаҳәарада, ҳАԥсны ԥшӡа, ҳа ҳҭнықалақь ԥшӡа Аҟәа иамоуп ибеиоу аҭоурых. Ҳазышәаҳәоит ҳа ҳҭнықалақь, асценахь дааҳаԥхьоит Фрида Берзениаԥҳа. Ҳалԥылоит. Амра шеишеиуа иԥхауеит, амшын агәы саркьашәа илашоит. Аҟәа бырфынха ихыгылоуп уаҟа, еснагь изцу уара амырхәага. Аҟәа сымш уара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара, Аҟәа сымш аброуп сахьиз сара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара, Аҟәа сымш аброуп сахьиз сара. Аҟәа есааира иқәыԥшхауеит. Сара есааира сыхәрақәа цауеит. Исылшо хәыҷала еснагь суцуп, шьала-дала умҩа сықәуп сара. Аҟәа сымш уара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара, Аҟәа сымш аброуп сахьиз сара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара, Аҟәа сымш аброуп сахьиз сара. Исызгәакьоу сара сымра сгәазҳара, сгәазҳара, Аҟәа сымш, аброуп сахьиз сара. Зегь иҳамоуп агәҭақәа, ҳа ҳзызхәыцуа есымша, нас хәыҷқәоушәа агәра ҳгоит нашанак шыҟоу. Уи ҟалоит ҳәа агәра ҳгоит, ашықәс ҿыц убас ҳнарбоит, ҳаззыԥшу иҿыцу агәҭақәа наӡоушәа. Ашықәс ҿыц азҳарԥхоит. Сааигәа иҟоу сызҭаху, сҩызцәа рыччабжьи гәыку, убарҭ роуп сыҩны аԥхара ҩнасҵо исымоу. Ас леиуеит адәаҿы, илеиҩеиуеит ҳагәқәа рҿы, гәырӷьарыла ашықәс ҿыц ҳагәқәа амырԥхеит. Гәырӷьарами нас ашықәс ҿыц, шәаиба ҳҭакԥхықәа, нас ицқьами ҳагәқәа зегь, ашықәс ҿыц, агәра зуго аԥеиԥш иара уԥылаӡазами, ашықәс ҿыц, ҳара уҳацуп еснагь, гәыӷра уцуҟаӡами, ашықәс ҿыц, агәра угозар аԥеиԥш агәра, нас зегь арлас иубоит. Ихыҭхыҭуеит ҳа ҳагәқәа, нас инахҟьалап ҳнапқәа, ажәҩан гәырӷьан шәахәаԥш, сыбымпылаҳәычо. Илашаӡааит ҳа ҳагәқәа, хьаак рыҩнамлааит ҳа ҳаҩқәа, илашаӡааит ҳамра, аԥсуақәа ирцәыӡхо. Гәырӷьарами нас ашықәс ҿыц, шәаиба ҳҭакԥхықәа, нас ицқьами ҳагәқәа зегь, ашықәс ҿыц, агәра зуго аԥеиԥш иара уԥылаӡазами, ашықәс ҿыц, ҳара уҳацуп еснагь, гәыӷра уцуҟаӡами, ашықәс ҿыц, агәра угозар аԥеиԥш агәра га, нас зегь арлас иубоит ашықәс ҿыц. Шәаиба ҳҭакԥхықәа, нас ицқьами ҳагәқәа зегь, ашықәс ҿыц, агәра зуго аԥеиԥш иара уԥылаӡазами, ашықәс ҿыц, ҳара уҳацуп еснагь, гәыӷра уцуҟаӡами, ашықәс ҿыц, агәра угозар аԥеиԥш агәра га, нас зегь арлас иубоит. Алан Кархала, Аслан Чача, Александра Латипова, Илана Карамышева. Иацаҳҵоит ҳконцерт, аҩызцәа. Алхас, ашықәс ҿыц азы ауаа гәҭакқәак рымоуп. Насгьы згәаҭақәак ҟарҵоит. Абри уара згәаҭақәак ҟауҵазар иаҳхысыз ашықәс азы? Уажәы ибасҳәа, ашықәса ҵуа сыздырам, аха акыр шықәса ҵуеит игәасҭеижьҭеи абри аконцерт аҿы, абри асценаҿы ашәа иҳәозар Џьими Шәманиа, уи ашықәс сара сзы даараӡа, даараӡа иманшәалахоит. Џьими имшьҭа бзиаҵәҟьазаап. Усоуп ишалҵуа, нас ҳаиԥылома, Џьими? Џьими Шәманиа! Џьими Шәманиа, ҳаиԥылоит напеинҟьарыла! Џьими! Иҭабуп, иҭабуп. Пой, Џьими! Ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы! Исаҳаӡом шәыбжьы! Иҳахьи? Ҽаанбзиала, исыцышәҳәома? Ҳалагеит! Сара исҭахуп адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц, ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц, ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Шәааи, аҩызцәа, ишьҭаҳхып ҳнапқәа, нас ҳаԥылап ашықәс ԥшӡа уаха. Ҳаибаныҳәо, ҳабзиабара нымҵәо, ҳгәырҩақәа, ҳхьаақәа ҳхашҭуа. Шәааи, аҩызцәа, исыцышәҳәала ари ашәа, ҳгәырӷьара иазку, ҳгәы ҳмырҿыӷьып, ҳаҵәцақәа еинаҳхьап, ҳкәашауа, ҳаччо, ҳахәмаруа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц, ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц, ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Шәааи, аҩызцәа, ишьҭаҳхып ҳнапқәа, нас ҳаԥылап ашықәс ԥшӡа уаха. Ҳаибаныҳәо, ҳабзиабара нымҵәо, ҳгәырҩақәа, ҳхьаақәа ҳхашҭуа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц, ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц, ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Ашықәс ҿыц азы адунеи зегь лашарц, ииасыз ашықәс еицаҳҳәап зегьы. Иҭабуп, Алхас, ушьҭа уааир ауеит. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиаат. Иҭабуп, иҭабуп, Џьими Шәманиа, Џьими сзааигаз, даҽазнык ихьӡ сҳәарц азыҳәаноуп. Уа иахәа, Џьими, абар снапы еинҟьарыла уркәабар рҭахуп ажәлар, я чувствую это прямо. А, пожалуйста, ҩыџьа Тҟәарчалаа. Аҟәа ҳааны ҳнапы шырзнеирҟьо. Аиеи, уара, ҳа ҳауп иныҟәызго. В принципе, Тҟәарчал абасҟак ҳрацәаҩуп, Аҟәа Тҟәарчал рымацара рнапы ианырҟьозаргьы ҳазхон. Иҳазхон, иҳазхон. Иҭабуп, Џьими Шәманиа, ҽаанбзиала шәнеиаат. Иацаҳҵоит ҳконцерт Дмитри Пипиа, Гагрантәи. С наступающим Сухум! Новый миг, новый час, Новый год встретит нас. Снежинки кружат. кружат в хороводе, рисует на окнах мороз. И вот Новый год к нам приходит, что в эту полночь он нам принёс? Принёс нам красивую сказку, где-то точно добро победит. Пусть этот год будет прекрасным, желания осуществит. А утром завтра солнце встанет, и снег продолжит свой полёт. Не просто новый день настанет, наступит новый, Новый год. Новый год приходит в дом твой, радость и улыбки несёт. Новый год приходит в дом твой, радость и улыбки несёт. Новый год. Посмотри, в этот час волшебство среди нас. Вот месяц новый в небосводе, гирлянды на ели лесной, и полночь уже на подходе. Вместе бокалы поднимем с тобой. Огни разноцветные в окнах, и лужи теперь белый лёд. Возьмёт тебя за руку кто-то и встретит с тобой Новый год. Не просто новый день настанет, наступит новый, Новый год. Новый год приходит в дом твой, радость и улыбки несёт. Новый год приходит в дом твой, радость и улыбки несёт. Новый год. Замрёт время на мгновенье, полночь лишь часы пробьют. Новый год! Новый год! Новый год приходит в дом твой, радость и улыбки несёт. Новый год приходит в дом твой, радость и улыбки несёт. Новый год. Дмитрий Пипиев. Вам всем нравится вообще концерт? Очень плохо слышно, особенно вас. Браво, браво. Тогда мы продолжаем. А вот улыбки, улыбки мы хотим видеть, ваши улыбки, радостное настроение и аплодисменты однозначно. Бурные аплодисменты. Итак, мы продолжаем. Мы продолжаем. Иацаҳҵоит ҳара ҳконцерт. Алиса, концерт иацҵо азгәаҭарақәа атема ирыцҵо, ииасыз ашықәс, ииасуа ашықәс, 2015-тәи ашықәс, мрагыларатәи амзара инақәыршәаны амаҭ иашықәсын, бара ибышықәсын, убри аҟнытә сбазҵаар сҭахуп, ишԥабхыбгеи абри ашықәс? Уеизгьы иаҵоушьит. Иаҵоушьит. Акраҵоума иуҳәаз? Акымзаракгьы аҵаӡам, избанзар, иара убри амзара ахьырхәыцыз амаҭ уи аҟәыӷара иасимволуп, уи ҳахьалацәажәо в моменте ус. Иашоуп. Џьара акы ус уигәаанагара ауеит. Сара сзы хаҭала даара иманшәалан ашықәс ҿыц. Иаҳхысыз ашықәс. Даараӡа ибзиоуп. Ҳазҭало ашықәс ҿыц акәзар, уи аҽы иасимволуп, аҽы ари ахандеира, аусура ганкахьала, даҽа ганкахьалагьы аԥшӡара, аестетика иазкуп аҽы ахаҿсахьа. Ус анакәха, аестетика, аџьабаа, ахандеира атәы ҳҳәазар, ус анакәха, шәџьабаақәа зегьы бзабааны ишәԥылалааит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Абыржәыҵәҟьа акәзар, асценаҿы шәара шәзы ашәа лҳәоит Хатуна Ҭарԥҳа. Шәылԥыл! Иара убасгьы Саида Габниаԥҳа. Ты открой. Закрой глаза, мы с тобой совсем друг на друга не похожи. Я мечтаю жить без забот, а ты думаешь, это невозможно. А наши сердца поют, слышишь, мы поём, когда мы рядом. Это солнце для тебя, а мне подмигивает луна. Мир, в котором я могу оживить всё, что для тебя осталось сказкой. Дай свою ладонь, пойдём со мной, и тебе всё сразу станет ясно. Ведь наши сердца поют, слышишь, мы поём, когда мы рядом. Это солнце для тебя, а мне подмигивает луна. Это Новый год, это новая попытка, счастье принесёт. В новый мир окно открыто, нам грустить нельзя. Сказка вдруг закончилась, но сбылась твоя мечта. И теперь ты веришь в чудеса. Дыҟамзар ҟалап ашықәс ҿыц азы ихазымҵо алакә ԥшӡа. Ихныҩандаз зҳәо адунеи зегьы асы шкәакәа иҟәашӡа. Ашәала иҳарԥхап ҳдунеи, ҳашәа иамоу агәалаҟара уааигәат. Ари амза еснагь иԥхалоит, еснагь иуҿалшоит амза аха. Ашықәс ҿыц азы ҿыцла иаатуеит уа умҩа анасыԥ азы. Адунеи лаша-лашоит, иҭәуп ҳара ҳагәқәа. Бзиабарала, гәыӷрала ауаа ақәынҵәаргь иахьа, уеизгьы инаӡоит уа угәҭакқәа. Ашықәс ҿыц азы ҿыцла иаатуеит уа умҩа анасыԥ азы. Адунеи лаша-лашоит, иҭәуп ҳара ҳагәқәа. Бзиабарала, гәыӷрала ауаа ақәынҵәаргь иахьа, уеизгьы инаӡоит уа угәҭакқәа. Ҽаанбзиала, Аԥсынра! Аҵх аҩшараз ашықәс ҿыц, ахысыбжьқәа улымҳа ҭырҟьоит, анылуадаҿы агарашәа агәылацәа еизнагоит. Уа бзиала, бзиала, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, шәгәырӷьо шәнеиааит, бзиала, бзиала, мышьна бзиала, уа ҽаанбзиала, шәгәырӷьо шәнеиааит. Аныҳәа ҽашьҭышәх, ашә иацәыршәга, доус шәныхахәқәа шәрымҵаны ҳәа, хәыҷгьы дугьы ицгәырӷьаша, уа ҽаанбзиала, шәгәырӷьо шәнеиааит. Уа бзиала, бзиала, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, шәгәырӷьо шәнеиааит, бзиала, бзиала, мышьна бзиала, уа ҽаанбзиала, шәгәырӷьо шәнеиааит. ҿыц еиднагалаз хаҵеи ԥҳәыси, уа ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит, шәашҭа иҭалаз ашықәс ҿыц, уа игәыдышәкыла мышьҭа бзиала. Уа бзиала, бзиала, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит, бзиала, бзиала, мышьҭа бзиала, уа ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит. Уа бзиала, бзиала, ҽаанбзиала, ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит, бзиала, бзиала, мышьҭа бзиала, уа ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит даҽазныкгьы. Ҽаанбзиала унеиааит, Нарсоу Абыхәба. Иахьа иааҳартыз аԥсаӡ ҳазааҭгылап. Сынтәатәи аԥсаӡ аура ҵыԥх аасҭа еиҳауп. Ҵыԥхтәи аԥсаӡ иамазҭгьы 18 метра аҳаракыра, сынтәатәи аԥсаӡ 32 метра иҟоуп. Мызкы иназынаԥшуа архиара иаҿын ақалақь маҵзурақәа, ҳабашәыцхраари ҳәа аус зуаз ирыдҵаалон ақалақьуаа. Аусурақәа зегьы напхгара рылҭон ҵыԥх еиԥш сынтәагьы Кама Қәҭелиаԥҳа. Напеилаԥса уаҩ дааӡоит ҳәа иахьа иаабоит аџьабаа алҵшәа. Иԥшӡаӡа ашҭа хадаҿы аԥсаӡ хада еилаарцыруеит. Ҽаанбзиала, аҩызцәа! Ашықәс ҿыц шәыдырныҳәалоит Ильда Кәыҷбериаԥҳа, Нарсоу Абыхәба, Дмитри Ԥиԥиа, Сати Какәбааԥҳа. Ҳарԥылап, ҳацкәашап инарыгӡо ашәа. Аԥсуа диско! Игәазырҳагоуп, илахьчыхуп. Ҳазшаз иаԥиҵаз адунеи, иара сагоит ладеи-ҩадеи. Сарԥхоит сыҩныҵҟа сылашара. Са схәыцра ажәҩан ахь сагоит, ҳа ҳаԥсабарагьы ишәаҳәоит. Ишәалакәушәа избоит, уи цәаныррак иснарҳәоит. Ихазыноу ԥарак змоу дабаҟоу? Ба бысҭымҵит Instagram, аҭыԥҳа ԥшӡақәа змам, бҿаԥхьа сгылоуп сымбаӡом сахьыҟоу. Иҟам уаҳа сымш сылшара, саԥсеит, шәысҟәаҵ, баҟәыҵ. Маҷк шәыццакуеит, аҩызцәа, иҷыдоу ацҳа, шәыбжьара ихышәҵа, иҷыдоу. Ныҳәоуп иахьа, иԥшӡароуп, иазгәаҳҭап шәа иахьатәи амш ныҳәа, иахьатәи аныҳәа. Амҩа ҳазныло ссируп, Анцәа иҳаҭәеишьоуп, уи зегь бзиоуп. Шәазхәыцшәа шәааигәара иаашәышьҭыр, шәдунеи аҽаԥсахуеит, ихашәҵа, аҩызцәа, шәааигәара иаашәышьҭыр. Сара илзызуит ҳаибабап ҳәа. Аҭакәмыз дуӡӡа сазыԥшын, сгәацәа зегь аблит аҭаҭын. Уаҟәыҵ, умцәажәан, иҟалозар, ихадароуп са сзы амал, уара иулшоит аҳампал. Ԥара гәарҭак змоу дҟамлеит, иаҳәызаап адунеи, са сажәуеит уи сшазыԥшу, сабацои? Иҟоу шәаҳәоит, шәаангыл, аӡәгьеиԥш шәҩыџьегь шәеидгыл. Ҳҩызцәа, шәа шәоуп ималу, шәа шәыбзоурала ҳара ҳаиналоит. Ҳанылоит амҩа, ҳаицоит ашьшьыҳәа. Иазгәаҳҭап шәа иахьатәи амш ныҳәа, иахьатәи аныҳәа. Амҩа ҳазныло ссируп, Анцәа иҳаҭәеишьоуп, уи зегь бзиоуп. Шәазхәыцшәа шәааигәара иаашәышьҭыр, шәдунеи аҽаԥсахуеит, ихашәҵа, аҩызцәа, шәааигәара иаашәышьҭыр. ишьҭы. Амҩа зырцәакыз ақәа ианаџьоит, иҳаҩсхьоу иҟаларын иҟоу зегьы збоит. Аԥхыӡқәа зегь иреиӷьыз шьҭа илабҿабахеит. Ҳанеиқәшәаз амш аҽнеиԥш уажәгьы сгәы еисуеит. Сара слашам уаныҟамла уара. Ҩыџьа рзоуп изышәаҳәо аԥсҭазаара. Сама ицоит слахьынҵа ԥхьаҟа. Иҭашәом ахан амра ҳазбылуа. Бзиа иаҳбо ашәа аҳәоит арадио. Уи аҭахуп иахамышҭларц ҳгәаҿы инхо. Зегь ирзеиԥшу, аха иҷыдоу уи цәаныррак ауп. Ианузааи аҽны уԥсҭазаара ҽакуп, ихазыноуп. Сара слашам уаныҟамла уара. Ҩыџьа рзоуп изышәаҳәо аԥсҭазаара. Сама ицоит слахьынҵа ԥхьаҟа. Иҭашәом ахан амра ҳазбылуа. Сара слашам уаныҟамла уара. Ҩыџьа рзоуп изышәаҳәо аԥсҭазаара. Сама ицоит слахьынҵа ԥхьаҟа. Иҭашәом ахан амра ҳазбылуа. Сара слашам уаныҟамла уара. Ҩыџьа рзоуп изышәаҳәо аԥсҭазаара. Сама ицоит слахьынҵа ԥхьаҟа. Иҭашәом ахан амра ҳазбылуа. Зегьы зны избон даҽакны, иҟазшәа маӡаны, сыԥсҭазаара аҵакы. Са сашьҭалан сцон есқьынгьы, уажәшьҭа сарԥхоит са сыеҵәа. Адунеи зегьы зырԥшӡо, изырлашо шьҭа, са сцәанырра зырҭынчуа, ԥхьа сызгоз гәыӷырҭа. Ирацәаӡеит сызнысуа, схәыцра амам нҵәара, сгәы ицамкәа истәуп уи сыбзиабара. Адунеи зегьы зырԥшӡо, изырлашо шьҭа, са сцәанырра зырҭынчуа, ԥхьа сызгоз гәыӷырҭа. Ирацәаӡеит сызнысуа, схәыцра амам нҵәара, сгәы ицамкәа истәуп уи сыбзиабара. Ицоит, иадгылом лассы, аамҭа ԥхыӡушәа. Зынгьы саангылоит сыԥшны, иснырыр сҭахуп еиҭа, ишәҭуеит сыҩныҵҟа лабҿаба. Адунеи сзыԥшуа шьҭа, са сцәанырра сырҭынчуа, ԥхьа сызгоз гәыӷырҭа. Ирацәаӡеит сызнысуа, схәыцра амам ҵәара, сгәы ицамкәа иску уи сыбзиабара. Адунеи зегьы зырԥшӡо, изырлашо шьҭа, са сцәанырра сырҭынчуа, ԥхьа сызгоз гәыӷырҭа. Ирацәаӡеит сызнысуа, схәыцра амам ҵәара, сгәы ицамкәа иску уи сыбзиабара. Адунеи зегьы зырԥшӡо, изырлашо шьҭа, са сцәанырра зырҭынчуа, ԥхьа сызгоз гәыӷырҭа. Ирацәаӡеит сызнысуа, схәыцра амам ҵәара, сгәы ицамкәа иску уи сыбзиабара. Адунеи зегьы зырԥшӡо, изырлашо шьҭа, са сцәанырра зырҭынчуа, ԥхьа сызгоз гәыӷырҭа. Ирацәаӡеит сызнысуа, схәыцра амам ҵәара, сгәы ицамкәа иску уи сыбзиабара. Хатуна Ҭарԥҳа, иҭабуп, Хатуна, ҽаанбзиала. Иацаҳҵоит ҳконцерт. Иахьа Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы зықьҩыла ажәлар еизеит. Аныҳәа иалахәуп. Иахьатәи ҳконцерт шьахә иахәаԥшуеит. Аԥсуа телехәаԥшра абзоурала уахатәи ҳконцерт Аԥсны жәлар зегьы ирбоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аоператорцәа, абжьы арежиссиор, зегьы иҭабуп иахьатәи авидеотрансляциа еиҿызкааз зегьы. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аҩызцәа. Ҽаанбзиала, аҩызцәа, ҽаанбзиала, сколлегацәа. Иацаҳҵоит ҳконцерт, гәахәарыла асценахь дааҳаԥхьоит Самвел Миракиан. Добрый вечер, дорогие друзья! От души всех поздравляю с наступающим Новым годом! Я думаю, немножко итальянской музыки только приукрасит наш вечер, поэтому давайте споём вместе. Amore, more, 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 more. Amore, more. Amore, more, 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 no. Amore, no. Amore, more, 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 non si può. Volevo fare una poesia che non parlasse che di te, che non pone le tue premure, scrivo per te cosa sei per me. Volevo dire per la strada e gente che non ridi mai, che sei diversa e che sei muti, scrivo per te non ne cambi mai. E tu non sei con me. Sì. Amore, more, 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 no. Amore, no. Amore, more, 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 no. Amore, no. Amore, more, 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 non si può. Volevo dire per la strada a gente che non ridi mai, mentre già vede cose largo via, tutti, tutti casa, casa mia. Volevo una canzone dove ti vedi che si mai e da pensare tutti i muri nonni via e non sei casa mia e tu non sei più mia. Amore, more, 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 no. Amore, no. Amore, more, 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 no. Amore, no. Amore, more, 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 non si può. Non si può. La, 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 la. Друзья, дальше за вас лёгкие, только припев. Давайте споём все вместе, чтоб все нас услышали. E tu non sei più mia. Amore, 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 no. Amore, no. Amore, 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 no. Amore, no. Amore, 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 non si può. Volevo fare una poesia che non parlassi che di te, che più mi perdi cosa sia, cosa che mi chiami via. E tu non sei più mia. Sì. Amore, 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 no. Amore, no. Amore, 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 no. Amore, no. Amore, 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 non si può. Non si può. Давайте вместе, друзья! Спасибо, друзья, спасибо, что продолжите и спеть вам следующую песню. Мы приглашаем Хатуна Дарма для всех вас. Споём вместе. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер скоро станет ночью тёмною без снов. А недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью тёмною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Знаешь, ты без слов, тебе давно всё ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я всё рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь всё сказать сейчас. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. с тобой не вместе, но с тобой не вместе. Снова будем мы и завтра, и сейчас. Но с тобой не вместе, но с тобой не вместе. Будем мы и завтра, и сейчас. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. С наступающим, мои дорогие! С наступающим Новым годом! Спасибо! Хатуна Тарба, Самвел Миракян. Итак, мы продолжаем. А сегодня, дорогие друзья, на этой площади мы видим наших гостей из Российской Федерации. Рады вас видеть, приветствуем вас. А перед самым началом концерта я успел познакомиться с парой из Нижнего Новгорода, Матвей и Зина. Я пообещал Матвею и Зине передать привет. Я их сейчас, правда, не вижу, но, Матвей и Зина, привет вам. Сдерживаю свое обещание. И, конечно же, мы передаем привет нашим друзьям. Всем нашим друзьям из России. В первую очередь, они же из Нижнего Новгорода. Тогда привет передаем Нижнему Новгороду, городу-побратиму Сухума. Привет, друзья! Давайте помашем им рукой вот так вот, а потом нас по телевизору покажут. Ура! Привет! Привет, друзья! Всем нашим друзьям привет и пожелания, самые наилучшие пожелания в наступающем новом году. Итак, наш концерт продолжает певица, которая покорила сердца поклонников и за пределами Абхазии благодаря участию в вокальном шоу «Ну-ка, все вместе». Однозначно вы ее знаете. На канале «Россия-1», где дошла до полуфинала. Итак, на сцене Саида Агрба. Приветствуем Саиду, поднимаем руки выше, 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 аплодируем и приветствуем Саиду Агрба. Ишԥалнаало! Поздравляю всех с наступающим Новым годом! Пусть этот год принесет вам всем много-много радости и счастья. Давайте споем. Сыбла иахгылоит иҟалаша, агьама ҽаԥсахт слахьынҵаша. Ҳаибабеижьҭеи ҵит ахәаша, аха сгәырӷьоит баша иаша. Дабаисаҳәеи сыззыԥшыз зегьы, тәылахала узԥыло угәы аҟны, мрак наскьахгап напқәа еибаркны. Ишԥасҭало, ишԥасҭало, уа убзиоуп бара. Са сқәаԥӡа сыштәоу, сыздырам гьамас иамоу, исывсны ианцо, аԥшала сажәҩан иалоу, са сгәыӷра схәарҭеи, иҵәахны уаҟа исымоу, аԥшала санца, исамҳәар багәы иалоу, иаҳәазшәа сырбо, ба боуп насыԥс исымоу, сара сцәоуп бара, сара бысхәыцра иамоу. Бымшәақәа бцала, са сацуп бымҩа иҿыцу, исывсит аԥша, иҳәо есымша ишсыцу. Еи, бара, бара сҩыза, уа суцуп схәыцра уалоу. Еи, бара быда исымеи, са сҳауа гьамас иамеи. Еи, бара, бара сҩыза, ба уда жәҩанахь сызцоумеи, ҽа гьамак збаӡоумеи, нас ишԥазури? Еи, бара, бара сҩыза, уа суцуп схәыцра уалоу. Еи, бара быда исымеи, са сҳауа гьамас иамеи. Еи, бара, бара сҩыза, ба уда жәҩанахь сызцоумеи, ҽа гьамак збаӡоумеи, нас ишԥазури? Сыздыруам ианшоу, есымша шарак саҳәоит, ашамҭа сахьцо, аԥшала сымҩа иахоит, уи сыцны сымцеи, хыржәҩанахь амра ахьгыло, нас сгәеишь сыбзаршәеи, усԥыла есымша исԥыло. Са сқәаԥӡа сыштәоу, сыздырам гьамас иамоу, исывсны ианцо, аԥшала сажәҩан иалоу, са сгәыӷра схәарҭеи, иҵәахны уаҟа исымоу, аԥшала санца, исамҳәар багәы иалоу. Еи, бара, бара сҩыза, уа суцуп схәыцра уалоу. Еи, бара быда исымеи, са сҳауа гьамас иамеи. Еи, бара, бара сҩыза, ба уда жәҩанахь сызцоумеи, ҽа гьамак збаӡоумеи, нас ишԥазури? Еи, бара, бара сҩыза, уа суцуп схәыцра уалоу. Еи, бара быда исымеи, са сҳауа гьамас иамеи. Еи, бара, бара сҩыза, уа суцуп схәыцра уалоу. Аԥшала санца, исамҳәар багәы иалоу. Ильда Кучбериа, Алан Гархала, Александра Латипова, Аслан Чача, Дауд Габниа. Алхас, адунеи аҿы, иудыруеит, адунеи аҿы ашықәс ҿыц аламҭалаз ажәларқәа еиуеиԥшым атрадициақәа, аҵасқәа рымоуп. Ааи, Италиа аҩнымаҭәа аԥенџьыр аҟынтә идыршәуеит, абырзенқәа сасра ианнеиуа ашықәс ҿыц азы ахаҳә наргоит, убыс дара ирыԥхьаӡоит, шаҟа иаҳа идуу ахаҳә, убысҟак иаҳагьы еиӷьуп ҳәа. Еквадор акәзар, ашықәс ҿыц ауха ачемоданқәа кны аҩны иакәшоит. Избан удыруазар, иԥхьаӡоуп ашықәс иалагӡаны ныҟәара ицоит ҳәа ирацәаӡаны. Даниа асаанқәа, ачанахқәа рҩызцәа рышәхымс ианҟьаны иԥырҽуеит, шаҟа ирацәоу аԥҽыхақәа, убысҟак рынасыԥ иацлоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иапониа акалам иалху аҳәҳәагақәа рыла аԥсыӡ дырҩычоит. Амала, интересхон, Алиса, абри Аԥсны аԥсуаа ҳара иҿыцу акы ҳхәыцызгьы, нас ҳа ҳзыҳәангьы убыс ирҳәалон, Аԥсны абас абри аҩыза атрадициа рымоуп ҳәа. Исызуаҳәом иахьынӡаҿыцу, аха сара сынтәа, аиашазы, исыӡбеит аԥсыӡ аԥсуа пырпыл ҟаԥшьала исырҩычарц. Даараӡа интересуп, аиашазы, аҩнгьы ирыдызгалоит, аха убри интернет аҿы џьара избахьеит, сымҩашьозар, Афон Ҿыцтәи аҳаԥаҿы игылоу аԥсыӡ убригьы пырпылла иҩычоуп. Уи атәы сыздыруам, аха Афон Ҿыц сынхоит, саргьы сыԥсыӡ апырпыл рыԥхрақәа рыла исырҩычеит. Ус анакәха, Афонаа, иубома, нас атрадициа ҿыц алаҳгалеит. Даараӡа ибзиоуп атрадициа, абри ауаа иргәаԥханы ирыдыркылар, нас ҳа ҳзыҳәангьы убыс рҳәалозар акәхап, Аԥсны аԥсыӡ аҿы апырпыл ҟаԥшь хыршьуеит ҳәа. Аԥсуа ԥсаӡ ԥшӡала? Ԥшӡала атрадициа ҿыц ацәырҵра, ус анакәха, иазгәаҭатәуп, ашәа ҿыц апремиера ала ашәа «Ҳара ҳауп» иналыгӡоит Викториа Лабиа. Аамҭа цоит, иузыԥшуам, уи џьара уагоит. Уахьцалак узыԥшӡам, гәыла иуеиԥшу дҟалоит. Ауаҩ илахь иануп, ауаҩ идаӡаӡоуп. Ҳара ҳауп знапала ибарку, ҳара ҳауп насыԥла иҭәу. Адунеи ҳазеилажьит, зегь ҳанеидыло гәыӷуахоит. Ҳара ҳауп аԥеиԥш ду змоу, ҳара ҳауп злакҭалахьоу, зегь зылшо ԥхьаҟа ицо. Ҳара ҳауп. Уқәақәа наҟ инхоит, иҿыцу мҩак уагоит. Уи иахьцо унеи, абзиабара уазнеи. Ауаҩ илахь иануп, ауаҩ идаӡаӡоуп. Ҳара ҳауп знапала ибарку, ҳара ҳауп насыԥла иҭәу. Адунеи ҳазеилажьит, зегь ҳанеидыло гәыӷуахоит. Ҳара ҳауп аԥеиԥш ду змоу, ҳара ҳауп злакҭалахьоу, зегь зылшо ԥхьаҟа ицо. Ҳара ҳауп. Агәыӷра узаиуеи, ухы уаиааиуеит, ихаҭоу мчылшьа, амра уеиԥшны улаша. Ҳара ҳауп насыԥла иҭәу, адунеи ҳазеилажьит, зегь ҳанеидгыло ҳгәыӷуахоит. Ҳара ҳауп аԥеиԥш ду змоу, ҳара ҳауп злакҭалахьоу, зегь зылшо ԥхьаҟа ицо. Ҳара ҳауп. Ҳара ҳауп. Ҳара ҳауп. Un gatto bianco con gli occhi blu, un vecchio vaso sulla TV, nell'aria il fumo delle candele. contro la gelosia, una ricetta per l'allegria. Leggi il destino, guarda le stelle e poi ti dice solo cose belle. Mamma, mamma, Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, ma nel mio futuro che cosa c'è? Sarebbe bello se fossi un re, così la donna americana o si innamora o la trasforma in rana. Гәаныла исҳәо уаҳар сҭахуп, схәыцрақәа иреиӷьу уара иузкуп, гәыӷла ихызбало абзиабара, агәыӷра снаҭоит аԥсҭазаара лашара. Мама, мама, Мариа, мама, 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 Мариа, мама, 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 Мариа, мама, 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 Мариа, мама, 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 Мариа. Иԥшьоу атәыла, иԥшьоу аҭыԥ, ашьац иаҵәара ианҵоу шьаҭыԥ, ҳаицныҟәап хала, ҳаицныҟәап ԥшьаала, абзиабара удгьыл аԥсадара. Мама, мама, Мариа, мама, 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 Мариа, мама. Браво, капелла Лайт! Иахьатәи ҳконцерт нагӡо ишәаҳҳәар ҳҭахуп Аҟәа ақалақь Ахадара ишшәызнархиаз еиуеиԥшым апрограмма. Уаҵәы абраҟа ахәыҷқәа рзы аныҳәа иацҵахоит. Есыҽны ахақәиҭра ашҭаҿы шәара ишәзыԥшуп еиуеиԥшым арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Иара убасгьы аныҳәа неиуеит аҳҭнықалақь амикрораионқәа рҿы: Синоп, Турбаза, Адыгаа рымҩа, Алашарбага аҳабла, Депо, Кинопрокат, Ажәытә ҳабла, Ҷанба имҩаду, аҳабла ҿыц. Ашықәс ҿыцызтәи апрограмма нарҭбааны шәара шәахәаԥшыр шәҭахуп, иара арбоуп Аҟәа Ахадара асаит, иара убас асоциалтә ҳақәа рҿы. Убри зегьы ашықәс ҿыц аныҳәазоуп шәара шәзы, ҳауаажәлар шәзоуп. Ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҽаанбзиала ҳәа шәаҳәоит, шәыдныҳәало дышәзышәаҳәоит Саида Габниаԥҳа. Всё как обычно, всё слишком привычно, но что-то особое в нём. Это простая дата, но люди спешат куда-то, и снег сыплет ночью и днём. Улыбки, взгляды, любимый рядом. Чего же ещё пожелать? Давайте обнимем всех, кого любим. Пора Новый год встречать. Просто в Новый год всё наоборот. Счастье в Новый год, как и звёзды рядом. Только в Новый год точно повезёт, если для души надо. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла. По снегу прохожий спешит осторожно, оставив следы, как печать. Всё снегом засыпет, такое возможно. Пора Новый год встречать. Просто в Новый год всё наоборот. Счастье в Новый год, как и звёзды рядом. Только в Новый год. точно повезёт, если для души надо. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла. Просто в Новый год всё наоборот. Счастье в Новый год, как и звёзды рядом. Только в Новый год точно повезёт, если для души надо. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла. Са сымҩала бааи, снеиуеит саргьы. Сылабжыш леиуеит, уаҳа сызцәажәом, сеиуам акгьы. Шьҭа ҳәыџьак сымбои, ҳамоуп ршәак. Ауадаҩ ҳаламҵаӡакәа, зышанхо мҩак. Сгәы зхәыцуа сантәоуп, са сами быстәу. Ушьҭа агәра згоит, бсымбар зынӡа гәырҩала сыштәоу. Уа сгәаҵаҿ иҩуп, санаԥхьо иану. Избоит уи ԥшӡом, иԥсоуп ҳаргьы ус гәырҩала уахьтәу. Уареи сареи ҳԥеиԥш иҟам наӡаӡа илашәны. Са сымҩала бааи, снеиуеит саргьы. Сылабжыш леиуеит, уаҳа сызцәажәом, сеиуам акгьы. Шьҭа ҳәыџьак сымбои, ҳамоуп ршәак. Ауадаҩ ҳаламҵаӡакәа, зышанхо мҩак. Сыцәа самиоу, о, сгәахәрақәа мсит. Ҳанеибаб аҽны иахьанӡагьы нас гәырҩа ибысҭоит егьи. Сахьынаԥшуа избоит, о, уи амҩа сартит. Избоит уи сзоум, исшьом ари ҳарҭ иаҳзаатит лассы. Уареи сареи ҳԥеиԥш шеишықәсала ицу. Са сымҩала бааи, снеиуеит саргьы. Сылабжыш леиуеит, уаҳа сызцәажәом, сеиуам акгьы. Шьҭа ҳәыџьак сымбои, ҳамоуп ршәак. Ауадаҩ ҳаламҵаӡакәа, зышанхо мҩак. Са сымҩала бааи, снеиуеит саргьы. Сылабжыш леиуеит, уаҳа сызцәажәом, сеиуам акгьы. Сеиуам акгьы. Сцоит сбоны. Изури шьҭа анцәа дысмеигӡа, шьада сымлеит. О, шьада сымлеит. Шьада сымлеит. Шьада сымлеит. Шьада сымлеит. Изури шьҭа анцәа дысмеигӡа, шьада сымлеит. О, шьада. шьарда сымлеит. Леон иорден занашьоу Едуард Бебиа ихьӡ зху Жәлар рыкәашара аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» аҿы еиҿкаау акәашаратә студиа «Иааирума»! Асахьаркыратә напхгаҩы, абалетмеистер хада, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анжела Дбар, азыҟаҵаҩ Ахра Ҭаниа. «Иааирума»! Ҽаанбзиала шәнеиааит! Ҳаҭыр зқәу аиҳабацәа, ашықәс ҿыц аламҭалазы ирҿыцу ашәа «О, ишԥаԥшӡоу адунеи!» Иналыгӡоит Рамина Заде. Ҽаанбзиала, Аԥсынра! Аеҵәақәа срыманы ицоит. Ажәҩан ашҟа снеиуеит, снеиуеит са сԥырны. Амза кыдлаша-лашо саԥхьа избоит. Сымҩа амца хчылоит, нас хара сызцом. Аԥсабара ныжьны сцом, иныжьны сцом. Аеҵәазы сара срымоуп, урҭ хара сыргоит. Амза кыдлаша-лашо саԥхьа избоит. Абри азырго ҳамысроуп, адунеи зыхьчо. Ҭынч анхараз ҳа ҳақәԥоит, иҳахьчап адунеи. О, ишԥаԥшӡоу адунеи! Адунеи узысҳәо иумаҳауеи? О, ишԥаԥшӡоу адунеи! Илашо ишәзышо са сдунеи. Ҽаанбзиала, Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы Аԥсаӡ хада аартра иазку аныҳәатә концерт еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа. Ҳаҭыр зқәу аиҳабацәа, ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ишәысзааит еснагь аҳәоу еиқәшәара, аилибакаара, ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала, ҽааныԥшӡала! ближе к югу, мы станем ближе друг к другу по духу. Крутится земля, а с ней наша музыка. Звук забитый в ДНК. Это что за Азамат? Азамат, Безнара Фатима, Аԥшӡа Залима, дара рыҷкәын Алама. Азамат, Безнара Фатима, Аԥшӡа Залима, дара рыҷкәын Алама. Thank you.